رسالة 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 innihalda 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 standa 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 taka þátt taka þátt taka þátt taka þátt mikið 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 flötliga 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 stämma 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 Peter. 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 Flucht. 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 Mun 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 risaella risaella innihalda innihalda standa standa taka þátt mikið mikið fljótlega fljótlega stemma stemma Peter Peter flucht flucht mun mun Málmur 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 Draga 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 Hamar Hamar Hamar
Hamar. Neita. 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 Festa. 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 Ferð. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Mikill. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Berg. Berg. Málmur. Málmur. Draga. Draga. Hamar. Hamar. Neita. Neita. Festa. Festa. Ferð. Ferð. Í kring. Í kring. Mikill. Mikill. Annað hvort. Annað hvort. Mynd. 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 Stykki. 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 Sjötta. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Sýna. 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 Greiða. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Safna. Safna.
Sapna. Sapna. Passa. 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 Mint. Mint. Stykki. Stykki. Sjötta. Sjötta. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Sína. Sína. Greiða. Greiða. Í gegnum. Í gegnum. Safna. Safna. Passa. Passa. Gegn. Gegn. Fær. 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 Þyrla. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Lím. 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 Dýrmætur. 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 Teiknimynd. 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 Höfuðverkur. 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 Vilt. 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 Lána. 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 Manneskja. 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 Fær. Fær. Þyrla. Þyrla. Í uppnámi.
Í uppnámi. Lím. Lím. Dýrmætur. Dýrmætur. Teiknimynd. Teiknimynd. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Villt. Villt. Lána. Lána. Manneskja. Manneskja. Dauður. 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 Nagli. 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 Frægur. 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 Búast. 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 Halda. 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 Reiður. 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 Neitt. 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 Slæmt. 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 Veltu. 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 Skáp. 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 Dauður. Dauður. Nagli. Nagli. Frægur. Frægur. Búast. Búast. Halda. Halda. Reiður. Reiður. Neitt. Neitt. Slæmt. Slæmt. Veltu. Veltu. Skáp. Skáp.
Körfubolti. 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 Áhorfendur. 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 Velja. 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 Eja. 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 Skilja. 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 Snjallt. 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 Skák. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Síðan. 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 Eiga. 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 Körfubolti. Körfubolti. Áhorfendur. Áhorfendur. Velja. Velja. Eiga. Eiga. Skilja. Skilja. Snjallt. Snjallt. Skák. Skák. Halda áfram. Halda áfram. Síðan. Síðan. Eiga. Eiga. Þungur. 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 Hefðbundin. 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 Krakki. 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 Láta. Láta. Láta.
Láta. Duglegir. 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 Vandræðalegur. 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 Tvöfalt. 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 Aldrei. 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 Eitthvað. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þungur. Þungur. Hefðbundin. Hefðbundin. Krakki. Krakki. Láta. Láta. Duglegir. Duglegir. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Tvöfalt. Tvöfalt. Aldrei. Aldrei. Eitthvað. Eitthvað. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Kettlingur. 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 Trúa. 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 Þeirra. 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 Gæti. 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 Kröku. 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 Oft. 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 Kastala. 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 Gras. Gras.
Gras. Gras. Telja. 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 Nútíma. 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 Kettlingur. Kettlingur. Trúa. Trúa. Þeirra. Þeirra. Gæti. Gæti. Kröku. Kröku. Oft. Oft. Kastala. Kastala. Gras. Gras. Telja. Telja. Nútíma. Nútíma. Kartöflu. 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 Gróft. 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 Ellefta. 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 Skál. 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 Lína. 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 Ámilli. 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 Hata. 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 Rétt. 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 Olusk. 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 Sap. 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 Kartöflu. Kartöflu. Gróft. Gróft. Ellefta.
Ellefta. Skál. Skál. Lína. Lína. Ámilli. Ámilli. Hata. Hata. Rétt. Rétt. Ósk. Ósk. Sapp. Sapp. Einmana. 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 Súr. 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 Þjóta. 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 Hávar. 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 Olja. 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 Sætur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ljóð. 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 Fullkomin. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Einmana. Einmana. Súr. Súr. Þjóta. Þjóta. Hávar. Hávar. Olja. Olja. Sætur. Sætur. Hér að framan. Hér að framan. Ljóð. Ljóð. Fullkomin. Fullkomin. Fara framhjá. Fara framhjá.
Fyrst. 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 Ljúfengur. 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 Alltaf. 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 Tjörn. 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 Setning. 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 Lífið. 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 Eldhús. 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 Stutt. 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 Endurheimta. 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 Könguló. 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 Fyrst. Fyrst. Ljúfengur. Ljúfengur. Alltaf. Alltaf. Tjörn. Tjörn. Setning. Setning. Lífið. Lífið. Eldhús. Eldhús. Stutt. Stutt. Endurheimta. Endurheimta. Könguló. Könguló. Fortíð. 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 Rífast. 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 Leiva. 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 Sova. Sova. Sova.
Sova. Sem. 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 Augljóslega. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Úlfur. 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 Inngangur. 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 Hver. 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 Fortíð. Fortíð. Rífast. Rífast. Leyfa. Leyfa. Sofa. Sofa. Sem. Sem. Augljóslega. Augljóslega. Koma með. Koma með. Úlfur. Úlfur. Inngangur. Inngangur. Hver. Hver. Tilheyra. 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 Skína. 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 Engin. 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 Eyða. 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 Notæft. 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 Magaverkur. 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 Áætlun. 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 Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Fylgja. Blóð. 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 Venja. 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 Tilheyra. Tilheyra. Skína. Skína. Engin. Engin. Eyða. Eyða. Nothæft. Nothæft. Magaverkur. Magaverkur. Áætlun. Áætlun. Fylgja. Fylgja. Blóð. Blóð. Venja. Venja. Vel. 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 Súkkulaði. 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 Sammála. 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 Leikhús. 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 Sársauki. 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 Klárt. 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 Hækka. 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 Foreldrar. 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 Andstæða. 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 Gott. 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 Vel. Vel. Súkkulaði. Súkkulaði. Sammála.
Sammála. Leikhús. Leikhús. Sársauki. Sársauki. Klárt. Klárt. Hækka. Hækka. Foreldrar. Foreldrar. Andstæða. Andstæða. Gott. Gott. Öld. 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 Annað. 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 Vinsæll. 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 Útskýra. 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 Annar. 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 Nerra. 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 Verður. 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 Bitur. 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 Sölu. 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 Stöð. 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 Öld. Öld. Annað. Annað. Vinsæll. Vinsæll. Útskýra. Útskýra. Annar. Annar. Hnerra. Hnerra. Verður. Verður. Bitur. Bitur. Sölu. Sölu. Stöð. Stöð.
Herra. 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 Hreyfing. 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 Blása. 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 Fyrirgefningu. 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 Stærð. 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 Himinn. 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 Þakka. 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 Borð. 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 Fagna. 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 Framboð. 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 Herra. Herra. Hreyfing. Hreyfing. Blása. Blása. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Stærð. Stærð. Himinn. Himinn. Þakka. Þakka. Borð. Borð. Fagna. Fagna. Framboð. Framboð. Löngun. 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 Klifra. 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 Kæru. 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 Kæru.
Teikna. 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 Bíta. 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 Markaður. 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 Greiði. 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 Reglíf. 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 Löngun. Löngun. Klifra. Klifra. Kæru. Kæru. Höll. Höll. Teikna. Teikna. Bíta. Bíta. Markaður. Markaður. Greiði. Greiði. Reglíf. Reglíf. Þetta. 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 Móta. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Annar. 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 Þörf. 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 Bara. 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 Sjönda. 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 Vinsamlegast. Vinsamlegast. Vinsamlegast.
Vinsamlegast. Gatt. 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 Mars. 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 Þetta. Þetta. Móta. Móta. Kveikja á. Kveikja á. Annar. Annar. Þörf. Þörf. Bara. Bara. Sjöunda. Sjöunda. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Gatt. Gatt. Mars. Mars. Vaxa. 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 Daglega. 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 Peninga. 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 Frí. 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 Læsa. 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 Skipta. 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 Fá. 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 Saltur. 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 Hæð. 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 Hósti. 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 Vaxa. Vaxa. Daglega. Daglega. Peninga. Peninga.
Fri. Fri. Læsa. Læsa. Skipta. Skipta. Fá. Fá. Saltur. Saltur. Hæð. Hæð. Hósti. Hósti. Varlega. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Allavega. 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 Kvarta. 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 Saga. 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 Sveifla. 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 Inni. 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 Nokkrir. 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 Brjóta. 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 Höfuðborg. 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 Varlega. Varlega. Búa til. Búa til. Allavega. Allavega. Kvarta. Kvarta. Saga. Saga. Sveifla. Sveifla. Inni. Inni. Nokkrir. Nokkrir. Brjóta. Brjóta. Höfuðborg. Höfuðborg. Fela.
Fella. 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 Bæði. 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 Hellir. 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 Fyrirtæki. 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 Hrópa. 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 Skjóta. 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 Þjóna. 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 Orsök. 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 Opinber. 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 Fella. Fella. Bæði. Bæði. Hellir. Hellir. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hrópa. Hrópa. Skjóta. Skjóta. Þjóna. Þjóna. Orsök. Orsök. Opinber. Opinber. Orðabók. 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 Kolkrabba. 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 Jarðvegur. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna?
Hugur. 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 Baðherbergi. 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 Erfitt. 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 Sleppa. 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 Áhugavert. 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 Sviði. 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 Orðabók. Orðabók. Kolkrabba. Kolkrabba. Jarðvegur. Jarðvegur. Hvers vegna? Hvers vegna? Hugur. Hugur. Baðherbergi. Baðherbergi. Erfitt. Erfitt. Sleppa. Sleppa. Áhugavert. Áhugavert. Sviði. Sviði. Franska. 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 Ævintýri. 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 Mæla. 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 Vista. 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 Sópa. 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 Meða. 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 Rúlla. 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 Hækkaði. Hækkaði. Hækkaði.
Hækkaði. Björt. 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 Háskóli. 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 Franska. Franska. Ævintýri. Ævintýri. Mæla. Mæla. Vista. Vista. Sópa. Sópa. Meða. Meða. Rúlla. Rúlla. Hækkaði. Hækkaði. Björt. Björt. Háskóli. Háskóli. Undarlegt. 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 Kjósa. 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 Poka. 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 Hræðinlegt. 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 Ríkur. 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 Lengra. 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 En. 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 Miðja. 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 No. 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 Leaf. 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 Undarlegt. Undarlegt. Kjósa. Kjósa. Poka. Poka.
Ræðinlegt. Ræðinlegt. Ríkur. Ríkur. Lengra. Lengra. En. En. Miðja. Miðja. Nó. Nó. Lif. Lif. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Trust. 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 Tampina. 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 Hrættur. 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 Pósthús. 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 Heyra. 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 Nágranni. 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 Mæta. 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 Engill. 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 Taka eftir. Taka eftir. Á bak við. Á bak við. Traust. Traust. Tannbína. Tannbína. Hrættur. Hrættur. Pósthús. Pósthús. Heyra. Heyra. Nágranni. Nágranni. Mæta. Mæta. Engill. Engill. Gefa.
Gefa. Gefa. Gefa. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Heimskur. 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 Aftur. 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 Verð. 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 Ódýr. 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 Ungur. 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 Hiti. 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 Kasta. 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 Gefa. Gefa. Enka aðila. Enka aðila. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Heimskur. Heimskur. Aftur. Aftur. Verð. Verð. Ódýr. Ódýr. Ungur. Ungur. Hiti. Hiti. Kasta. Kasta. Skref. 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 Virðast. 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 Bíómynd. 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 Vatnið. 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 Vatnið.
Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Hátt. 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 Sandur. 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 Meðal. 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 Afrita. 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 Pakki. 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 Skref. Skref. Byrðast. Byrðast. Bíómynd. Bíómynd. Vatnið. Vatnið. Í korna. Í korna. Hátt. Hátt. Sandur. Sandur. Meðal. Meðal. Afrita. Afrita. Pakki. Pakki. Mikilvægt. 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 F. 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 Friður. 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 Slétt. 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 Sólríka. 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 Latur. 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 Aðeins. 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 Vakandi. Vakandi. Vakandi.
Vakandi. Uppskeru. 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 Sitja. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. F. F. Friður. Friður. Slétt. Slétt. Sólríka. Sólríka. Latur. Latur. Aðeins. Aðeins. Vakandi. Vakandi. Uppskeru. Uppskeru. Sitja. Sitja. Bænum. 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 Verkfræðingur. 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 Heiðarlegur. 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 Markmið. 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 Fyrirgefa. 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 Segja. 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 Tannkrem. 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 Tár. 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 Ungfrú. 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 Fiskur. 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 Bænum. Bænum. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Markmið. Markmið. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Segja. Segja. Tannkrem. Tannkrem. Tár. Tár. Ungfrú. Ungfrú. Fiskur. Fiskur. Höndla. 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 Kenna. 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 Sjúkrahús. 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 Þótt. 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 Nemandi. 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 Finna. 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 Bráð. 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 Deila. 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 Vísindi. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Höndla. Höndla. Kenna. Kenna. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Þótt. Þótt. Nemandi. Nemandi. Finna. Finna. Bráð. Bráð. Deila. Deila. Vísindi. Vísindi. Nú þegar. Nú þegar. Við.
Bith. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Ita. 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 Hált. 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 Örlítið. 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 Feimin. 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 Áttunda. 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 Einhver. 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 Ótti. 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 Ræðu. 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 Bið. Bið. Hver sem er. Hver sem er. Ýta. Ýta. Hált. Hált. Örlítið. Örlítið. Feimin. Feimin. Áttunda. Áttunda. Einhver. Einhver. Ótti. Ótti. Ræðu. Ræðu. Líkamsræktarstöð. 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 Öðruvísi. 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 Tvisvar. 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 Fjórðungur. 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 Fjórðungur.
Án. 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 Vitlaus. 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 Bílskúr. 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 Fingur. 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 Rúm. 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 Blokk. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Öðruvísi. Öðruvísi. Tvisvar. Tvisvar. Fjórðungur. Fjórðungur. Án. Án. Vitlaus. Vitlaus. Bílskúr. Bílskúr. Fingur. Fingur. Rúm. Rúm. Blokk. Blokk. Fjársjóður. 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 Nefna. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Ýmsar. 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 Myrkur. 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 Vondur. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Lesa. Lesa. Lesa.
Lesa. Nema. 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 Fjórða. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Nefna. Nefna. Skiptast á. Skiptast á. Ýmsar. Ýmsar. Myrkur. Myrkur. Vondur. Vondur. Vegna þess að. Vegna þess að. Lesa. Lesa. Nema. Nema. Fjórða. Fjórða. Haf. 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 Þjófur. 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 Hljóður. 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 Virðingu. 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 Tegund. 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 Vekkur. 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 Byggja. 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 Kúla. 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 Fjara. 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 Snyrtilegur. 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 Haf. Haf. Þjófur. Þjófur. Hljóður. Hljóður.
Virðingu. Virðingu. Tegund. Tegund. Vekkur. Vekkur. Byggja. Byggja. Kúla. Kúla. Fjara. Fjara. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Úti. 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 Jól. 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 Klóra. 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 Alvöru. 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 Skríða. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Tónalegur. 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 Verða. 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 Túnfiskur. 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 Binda. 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 Úti. Úti. Jól. Jól. Klóra. Klóra. Alvöru. Alvöru. Skríða. Skríða. Æfa sig. Æfa sig. Tónalegur. Tónalegur. Verða. Verða. Túnfiskur. Túnfiskur. Binda. Binda. Takmörk.
Takmörk. Takmörk. Takmörk. Alveg. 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 Reyðufé. Augnablik. Slys. Þunumskógur. Líka. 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 Hunsa. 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 Þvottahús. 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 Hvað? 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 Takmörk. Takmörk. Alveg. Alveg. Reyðufé. Reyðufé. Augnablik. Augnablik. Slys. Slys. Þunumskógur. Þunumskógur. Líka. Líka. Hunsa. Hunsa. Þvottahús. Þvottahús. Hvað? Hvað? Par. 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 Umönnun. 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 Munur. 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 Tungu. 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 Tungu.
Öðlast. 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 Svo. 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 Tjá. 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 Efni. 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 Corona. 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 Kina. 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 Par. Par. Umönnun. Umönnun. Munur. Munur. Tungu. Tungu. Öðlast. Öðlast. Svo. Svo. Tjá. Tjá. Efni. Efni. Kóróna. Kóróna. Kynna. Kynna. Dagblað. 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 Sulta. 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 Má. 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 Fljótur. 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 Sigla. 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 Knúsa. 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 Viðgerð. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út.
Breiða út. Kalla. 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 Vasaklútur. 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 Dagblað. Dagblað. Sulta. Sulta. Má. Má. Fljótur. Fljótur. Sigla. Sigla. Knúsa. Knúsa. Viðgerð. Viðgerð. Breiða út. Breiða út. Kalla. Kalla. Vasaklútur. Vasaklútur. Vinna. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Uppáhalds. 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 Back. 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 Hlusta. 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 Taka. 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 Hættulegt. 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 Keppninni. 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 Neta. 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 Sigsalkalína. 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 Vinna. Vinna. Ruggla saman. Ruggla saman. Uppáhalds. Uppáhalds.
Hlusta. Hlusta. Taka. Taka. Hættulegt. Hættulegt. Keppninni. Keppninni. Neta. Neta. Sigsalkalína. Sigsalkalína. Ennþá. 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 Sjúkrabíll. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Ferðast. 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 Strax. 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 Grínisti. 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 Strönd. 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 Tölva. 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 Undirrita. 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 Ennþá. Ennþá. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Flýttu þér. Flýttu þér. Á meðan. Á meðan. Ferðast. Ferðast. Strax. Strax. Grínisti. Grínisti. Strönd. Strönd. Tölva. Tölva. Undirrita. Undirrita. Rík. Rík. Rík.
Rik. Undra. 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 Þægilegt. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Heimurinn. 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 Afhýða. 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 Gott. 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 Erlendum. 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 Happen. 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 Petra. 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 Rik. Rik. Undra. Undra. Þægilegt. Þægilegt. Við hliðin á. Við hliðin á. Heimurinn. Heimurinn. Afhýða. Afhýða. Gott. Gott. Erlendum. Erlendum. Happen. Happen. Betra. Betra. Vandræði. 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 Hvar. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Hringur. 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 Hillu. Hillu.
Hillu. Hillu. Bilun. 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 Starf. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Hugrekki. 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 Flytja. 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 Vandræði. Vandræði. Hvar? Hvar? Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Hringur. Hringur. Hillu. Hillu. Bilun. Bilun. Starf. Starf. Koma inn. Koma inn. Hugrekki. Hugrekki. Flytja. Flytja. Japanska. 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 Gleyma. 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 Viss. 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 Fylla. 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 Útskrifast. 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 Rólegur. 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 Gjöf. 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 Leiðilegur. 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 Sirkus.
Sirkus. Sirkus. Sirkus. Giftast. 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 Japanska. Japanska. Gleyma. Gleyma. Viss. Viss. Fylla. Fylla. Útskrifast. Útskrifast. Rólegur. Rólegur. Gjöf. Gjöf. Leiðilegur. Leiðilegur. Sirkus. Sirkus. Giftast. Giftast. Ekkert. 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 Röð. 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 Mest. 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 Kínverska. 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 Bath. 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 Saman. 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 Trubla. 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 Gönguferðir. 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 Svangur. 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 Útsýni. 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 Ekkert. Ekkert. Röð. Röð. Mest. Mest. Kínverska. Kínverska.
Bath. Bath. Saman. Saman. Trubla. Trubla. Gönguferðir. Gönguferðir. Svangur. Svangur. Útsýni. Útsýni. Þreyttur. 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 Matvöruverslun. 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 Jafnvel. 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 Sundl. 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 Kraftaverk. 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 Klæðast. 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 Lá. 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 Flýja. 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 Dagsetning. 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 Hugsa. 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 Þreyttur. Þreyttur. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Jafnvel. Jafnvel. Sundl. Sundl. Kraftaverk. Kraftaverk. Klæðast. Klæðast. Lá. Lá. Flýja. Flýja. Dagsetning. Dagsetning. Hugsa. Hugsa. Hönnuður. Hönnuður. Hönnuður.
Hönnuður. Vinkjarnlegur. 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 Met. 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 Almennt. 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 Verkfall. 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 Skipstjóri. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Þorp. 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 Tungumál. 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 Bekknum. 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 Hönnuður. Hönnuður. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Met. Met. Almennt. Almennt. Verkfall. Verkfall. Skipstjóri. Skipstjóri. Einu sinni. Einu sinni. Þorp. Þorp. Tungumál. Tungumál. Bekknum. Bekknum.